Siapa yang bisa menolak tingkah lucu dan menggemaskan dari hewan peliharaan? Kita tahu, mereka selalu bisa menyenangkan hati kita dalam sekejap, terutama saat mereka bereaksi terhadap sesuatu yang baru dan tak biasa. Kali ini, kita akan membahas tentang reaksi unik mereka terhadap suara-suara tak terduga. Bayangkan, seekor kucing yang repot melompat ketika mendengar suara pengering rambut, atau anjing yang penasaran dengan bunyi toaster yang pop. Apakah mereka terkejut? Penasaran? Atau bahkan takut? Velia, si kucing hitam, baru pertama kali mendengar suara vacuum cleaner. Dia terkejut, bulu-bulunya meremang dan dia melompat tinggi. Atau ada Rico, anjing golden retriever yang selalu menggonggong setiap mendengar bunyi bel pintu, seolah-olah dia mengira ada tamu datang. Komedi sehari-hari dengan hewan peliharaan tercinta mengingatkan kita betapa berharganya setiap momen dengan mereka.